Ya. Salom, selamat wari Minggu man banta kerina. Ope denga sibegiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. I bas teruh perkuah ate Tuhan, isehken kami bujur man baNdu, Kam si njayang kegeluhen kami. I bas wari Minggu enda, o Tuhan, mesikel kami ngaloken KataNdu. Ersemekah Kam man kami, i bas penjemba KesahNdu si Badia, gelah KataNdu nggeluh i bas kami kerina, man kemahenNdu pe pegegehi ia, gelah ngasup nehken peraten Tuhan bagi si ngena ateNdu. Terpuji Kam, Bapa, reh kami i bas Yesus. Haleluya. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, e me 2 Petrus 2 ayat 1 seh 9, nina bagenda. I bas paksa si lepas, lit nabi-nabi perguak i tengah-tengah anak-anak Dibata. Bage pe nandangi reh me ku tengah-tengahndu guru-guru perguak. Guru-guru perguak e erbuni-buni maba ajaren-ajaren si ncedai ras mecah-mecah perpulungen, janah la ia ngakui tuanna si enggo nukur ia. Alu bage, ilegina kap si erbahanca ia pedas kerna. Aminna bage gia melala nge si ngikutken lagu langkahna si la meteh mela e, janah erkiteken lagu langkah guru-guru perguak e, nterem kalak ngerana megombang nandangi dalan si benar si ikuti kita e. Alu merangap guru-guru perguak e ncari untung arah nuriken turi-turin si iban-banna saja. Ukumen man kalak enda enggo ndekah me isikapken, janah si erbahanca ia kernep enggo nimai. Malekat-malekat si erdosa pe labo pulah i bas ukumen Dibata nari, tapi ibenterkenna ku neraka. I je me malekat-malekat e iranteken i bas lubang si mbages, si lanai ka lang-lang gelapna nimai wari pengukumen. Bage ka pe kerna doni i bas paksa si nai, la ipelepas Dibata ia pulah i bas ukumen nari. Irehken Dibata banjir si mbelin ku doni si ngani manusia si la nggit nembah man Dibata i bas paksa si. Nuah ras pitu kalak si debanna nge ngenca iselamatken Dibata, erkiteken ipembarken Nuah berita si ngena ate Dibata. Kuta-kuta Sodom ras Gomora pe bage ka nge. Ikernepken Dibata kuta-kuta e alu api, gelah jadi sada usihen kerna kai si pagi jadi nandangi kalak si la nggit nembah man Dibata. Tapi Dibata nelamatken Lut erkiteken ia ngikutken sura-sura Dibata. Ia isusahi lagu langkah kalak si la meteh mela si la radap. I tengah-tengah kalak si bage, Lut kalak bujur e nggeluh alu pusuh si tersiksa, erkiteken tep-tep wari ia megi janah ngidah lagu langkah kalak si la meteh mela e. Dage, ieteh Tuhan nge uga ngkelini kalak si tek man baNa i bas percuban-percuban nari, janah ietehNa ka nge pe kuga ngukum kalak jahat ngayaksa seh pagi wari pengadilen. Seh jenda ogenta enda, senina ras turang, i bas paksa enda lit virus si memang mengerikan. Genduari virus corona sangana lit i bas tengah-tengahta, si menghantui kerina manusia. Bage pe i bas jaman Petrus, pengajaren si papak si ilakoken nabi-nabi bas padan si mbaru enggo ncedai kiniteken ras pengarapen perpulungen, desken virus si sangat berbahaya. Petrus sekalak si visioner enggo ngidah maka reh ka me ku tengah-tengah perpulungen e guru-guru perguak, padahal tinading nabi-nabi si perguak ndai pe langa bene. Adi la kin iantisipasina, pasti jadi bencana i bas perpulungen ntah pe i bas gereja paksa si adi. Strategi guru-guru perguak e alu cara erbuni-buni maba ajaren-ajaren si ncendari ras mecah-mecah perpulungen e. La ia pang terang-terangen erkiteken ajarna e la kin mehuli. Arah si enda teridah maka ise pe ia, adi la kin pang tangkas ukur tangkas kata, lit nge je si la payo. Guru-guru perguak enda la iakuina tuanna si enggo nukur ia. La iakuina erga penebusen si enggo ibereken Kristus man bana. Jadi, adi melala bual bas geluhta, la kita bujur nandangi si persoken nge Kristus e pe. E maka labo ateta mamang, adi lit kalak lanai mesikel eremba ras Kristus erkiteken buen nge si la bujur i bas geluhna. Alu cara pendahin guru-guru perguak enda, ilegina si erbahanca ia pedas kernep, erkiteken icedena perpulungen Tuhan. Kita selaku kalak Kristen arah pendahinta, kai nge si gatin si legi? Si erbahanca kita pedas kernep, ntah si erbahanca kita kundul i bas ampun Tuhan? Marilah sirenungken masing-masing i bas kegeluhenta. Amin bage gia, melala nge si ngikutken lagu langkahna si la meteh mela ndai. Jadi, labo ateta mamang adi lit gia kalak si la meteh mela, nterem nge pengikutna. Kita si enggo nandangi Kristus alu payo, ola siikutken kalak si la meteh mela e. Enda adi enggo sitandai Kristus alu payo. Janah erkiteken lagu langkah guru-guru perguak e, nterem kalak ngerana megombang nandangi dalan si benar si ikuti kita genduari. Enda dampak ajaren guru-guru perguak, maka jelma si enggo pernah pe jumpa ras Tuhan igombangina kebenaren Dibata. Jadi efek pengajaren guru-guru perguak ndai nterem kalak megombang nandangi dalan si benar e. Adi sempat kin gara-gara kita kalak erdosa, seh nge beratna ukumenna selaku kalak Kristen, jadilah terang man kalak si deban. Ola kita nggelapi i bas sangana ukur kalak gulut. La saja dahinna ncedai ntah nggelapi, tapi perayaken guru-guru perguak ndai pe medoni ka. Perayakenna e mencari untung arah nuriken turi-turin si iban-banna saja. Labo kata Tuhan, tapi turi-turin uga gelah menarik iakap kalak, janah ia ndatken untung enda biak medoni. Kita selaku kalak Kristen, teridah nge ise kita arah perayakenta. Adi kin kidekah enda enggo ndempar perayakenta, mulihlah kempak Tuhan. Lit denga kesempaten, dahilah Tuhan, maka kita nggeluh. Ukumen man kalak enda enggo ndekah me isikapken, janah si erbahanca ia kernep enggo nimai. Bagem kepeken kedungenna kalak si megombang man Tuhan. Alu tegas, labo lit ingan cebuni man kalak si nimbak peraten Tuhan. Arah perbahanenta, teridah nge kai si nimai kita, perangkap ntah serbang luah. Labo saja manusia perdosa ntah guru-guru perguak si iukum Tuhan, Malekat-malekat si erdosa pe la pulah i bas ukumen Tuhan nari, janah ibenterkenna ku neraka. I je me ia iranteken ku bas lubang si seh kal gelapna nimai wari pengukumen si iaturken Tuhan. Alu kata si deban, ise pe adi la patuh man Tuhan, dat ukumen. Kemulian Tuhan lanai bo sikerajangenta, ape ka kiniulinna. Asa ndigan pe labo pernah sinanami, e maka marilah sitata geluhta, gelah ola jadi ranting neraka, gelah kemulian Tuhan e sinanami alu payo. Bage pe kerna doni si adi ras kerina isina, isasapken Tuhan seakatan Nuah ras keluargana, selamat tupung reh banjir si mbelin. Nuah ras pitu kalak si debanna selamat, erkiteken ipembarkenna berita si ngena ate Tuhan. Janah ola kenca ribuan bade menerjang, meteh nge kita maka iselamatken Tuhan nge kita adi silakoken si ngena ateNa bagi si bahan Nuah. Masalahna, apai nge buen genduari manusia ndalanken si ngena ate Tuhan tah si ciga atena? Bage pe nai kuta-kuta Sodom ras Gomora ikernepken Tuhan alu api, gelah jadi usehen pagi man kerina si la nggit patuh man Tuhan. Tapi Lut iselamatken Tuhan erkiteken iikutkenna sura-sura Tuhan. Amin gia Lut kalak si bujur si ringan i tengah-tengah kalak si la meteh mela, Tuhan nelamatken geluhna ras isi jabuna. Kita gia ma pernah nge ringan i tengah-tengah kalak si la muat, si la meteh mela, selaku kalak si erkiniteken, ma tek nge kita maka Tuhan nelamatken kita? Lit kin pengalamenta kerna si e? Adi lit, mehuli kal jadi kesaksinndu guna pegegehi kalak si deban. Ntah enggo pernah sialami, bage pe man si langa pernah ialamina, gelah enda jadi persikapenna ku lebe wari enda. Erpalasken penjelasen ayat-ayat si arah datas ndai, ieteh Tuhan nge uga ngkelini kalak si tek man baNa i bas percuban-percuban nari, janah ietehNa ka pe kuga ngukum kalak jahat, ngayaksa seh pagi wari pengadilen. E maka ula bera ukurta amina gia melala kalak si nulak kebenaren Tuhan, tapi kita si tuhu-tuhu ernalem man Tuhan, alu kiniteken si paguh, teridah nge ulihna alu kesabaren si dem i bas kinigenggengen. E maka, tetaplah ernalem man baNa, amina gia galumbang doni enda erbage-bage julakna. Perdiateken si Nuah, nina Tuhan, "Sada kam nari ngenca i bas doni enda erbahan si mehuli Kuakap." Bagem nina Tuhan man bana, bage pe Lut si nggeluh i sekelewet kalak si la meteh mela meluat, la radat. Lanai bo teralang, tapi ieteh Tuhan engkelini geluhna ras isi jabuna. Banci jadi pengalamen geluhta pe lit nge bagi si ialami kalak enda. Kita megati i bas lingkungen kalak si meluat, si munuh dalan si benar kerna Tuhan, tempa kita nari ngenca si salah erkiteken si pertahanken si benar ndai. Ola kita mbiar, erkiteken ieteh Tuhan nge uga engkelini kalak si tek man baNa i bas percuban-percuban nari. Janah ietehNa nge kuga ngukum kalak jahat ngayaksa seh pagi wari pengukumen e. E maka, terikenlah si benar si rehna i bas Tuhan nari, janah pindo man Tuhan gelah kebenaran e tetap ipetangkasNa man banta. Bagi turiken i bas Minggu Pasun si penemken enda, si gelari Minggu Judika, artina cidahkenlah kerajangenNdu bujur, o Jahwe. Pindo lalap man Tuhan, gelah tetap icidahkenNa si bujur man banta guna ilakoken i bas geluhta, gelah kita jadi sira ras terang man doni si dem alu kegelapen ras kiniluatenna enda. Aminna gia genduari melala nge kalak si erbahan kegelapen arah berita hoax, terkhusus kerna coronavirus ntah pe COVID-19, menghujat pemimpin ras debanna, kita tetap nggeluh i bas kebenaran Tuhan. Ula usihndu si la payo. Lit kalak si ngelakoken kejahaten si bage rupana, la man usihen, erkiteken ieteh Tuhan kuga ngukum kalak jahat, ngayaksa seh pagi wari pengukumen e. Si penting, baginta si bujur tetap itambahi Tuhan tep-tep wari man banta. Lakokenlah si benar alu mbar bagi si bahan Nuah bage pe si Lut, gelah tetap ngasup kita nggeluh alu bujur aminna gia i sekelewetta desken lawit kiniluaten. Pindo gegeh man Tuhan, rembak ras Tuhan alu ncidahken kinijeran geluh bagi si turiken i bas ogenta Kitap Sepanya 2 ayat 1 seh 3. Nina Nabi Sepaya man kalak Israel, "Mulihlah kempak Tuhan, o kam kerina si meteruk rukur i bas negeri enda, si ngikutken perentahNa, lakokenlah kai si benar, janah peteruk bandu i adep-adepen Tuhan." Enda tengah Nabi Sepaya man kalak Israel. Intina, tetaplah kita ngelakoken si benar, meteruk ukur i adep-adepen Tuhan. Ola salah kelingkungen si jahat ntah pe meluat, maka ngadi kita ngelakoken si mehuli, tapi lakoken si mehuli si benar, aminna gia kita ikeleweti si la mehuli. Nehenlah Nuah ras Lut, la ia terpengaruh i bas si la payo. Terdauhen i bas invokasio enggo ituriken pemasmur gelah icidahken Tuhan keleng ateNa si mbelin man bana, si ngasup ngkelini geluhna, si ngasup ngkawali geluhna i adep-adepen Tuhan. Enda me toto pemasmur man Dibata. Kerina si enda tujunna gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Enda me temanta minggu enda. Tentu kerina nge manusia mesikel datken uga kinanamna nggeluh i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Kemulian Tuhan artina kinibisan Tuhan ntah pe keagungan. Kemulian Tuhan ncidahken kehadirenNa ku tengah-tengah bangsaNa. Kemulian Tuhan nuriken kehadiren ras kuasa rohaniNa. Enda kerna kemulian Tuhan. Rikutken penjelasen si ndai enggo tangkas man banta, adi enggo sidat kemulian Tuhan, meherga kepeken kita desken anak si mehaga bas jabu orang tuana. Ise pe lanai bo pang nggege ntah pe nggas-nggasi kita. Kiniulin Tuhan me si jadi ayam-ayamta. Kiniulin orang tuanta pe tuhu-tuhu malem kal ateta ibahanna, apalagi kiniulin Tuhan si ngasup njayam geluhta subuk suari bage pe berngi. Bagem ulihna adi pang kita ngelakoken si bujur, si benar, aminna gia situasi i sekelewetta enggo dem alu kiniluaten si seh kal gelapna. Tandana kita nggeluh i bas kemulian ras kiniulinNa arus teridah dampakna ku sekelewetta, si erguna man kalak si deban, paling tidak man banta lah gia lit gunana. Adi man banta enggo erguna, man kalak si deban pe tentu lit gunana aminna sitik lah gia. Umpamana, genduari enda virus corona sangana menjangkiti warganta ntah pe kalak i bas sekitarta. Nah, guna memutus mata rantai virus corona enda, pemerintah enggo menghimbau kita gelah patuh ku bas aturen si enggo lit. Umpamana, Ola kita berkerumun, jaga jarak. Kita i rumah saja, ras bage pe tetap cuci tangan alu sabun. Cukup simpel. Nah, mari sipatuhi selaku warga gereja, anak bangsa si enggo ngenanami kemulian ras kiniulin Tuhan, ola siban saja ukurta. Karantina lokal enggo mulai terapken, contoh Kota Tegal ras debanna, bage pe jalan ditutup i bas jam tertentu, rikutken situasina. Enda kerina arus sipatuhi. Physical distancing, social distancing enggo jadi syarat guna memutus rantai COVID-19. Kinatana, lit denga nge kalak si mesera man aturenken. Kita selaku anak-anak Tuhan, marilah sidukung himbauan pemerintah gelah situasi NKRI lampas pulih alu mehuli. Rikutken Minggu Pasion enda, adi kita menahan diri i rumah, menjaga jarak, tidak bersentuhan, menjaga kesehatan, si e kerina bagin i bas mersan kayu persilang Tuhan. Kentisik mesera gelah sinanami kiniulin si memang tuhu-tuhu gedang denga ku depan enda. Adi sebatas physical distancing, social distancing, e denga si man lakonken, lenga bo japahna pe adi ibandingken ras kiniseran Kristus si mate i kayu persilang guna nebusi dosa-dosa manusia. Marilah kita si enggo ngejapken kemulian ras kiniulin Tuhan, sidukung pemerintah, terkhusus tenaga medis si enggo piga-piga jadi korban COVID-19. Bagenda man banta perpulungen Tuhan, alu totonta ras pengarapenta, gelah namin arah kebaktin enda gelar Tuhan ipermuliaken, kita pe ipasu-pasuNa kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu enggo isehken kami, Dibata njujurisa, gelah tuhu-tuhu arah kata Tuhan Kam ipermuliaken, kami pe malem ate kami kerina. Ertoto kami, o Tuhan, kerna kecibal bangsa kami genduari, bage pe doni enda, i ja virus corona ntah pe COVID-19 tuhu-tuhu erbanca situasi doni enda genduari cukup berubah. Tuhan, kami kalak si pentar, enggo kami iajariNdu uga ngalaken situasi la bagi ukur kami. Sampati kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu arah bencana enda erngasupna kami ngidah uga bagesna, gedangna, belinna, ganjangna keleng ateNdu. Terpuji Kam, Bapa, bage me toto sembah kami, reh kami i bas Yesus. Haleluya. Amin.